Jesus meh jalai ngagai Apai, idup meruan diau di serga. Idup dalam Tuhan nadai pengirau ati, maya penusah datai Yesus bisi mantu. Hidup dalam Tuhan ati semampai senang, laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Mansang terus kita dalam Tuhan, mansang terus kita dalam Tuhan. Puji meh Tuhan, Raja kita, Raja mulia diau di serga. Hidup dalam Tuhan nadai pengirau ati, maya penusah datai Yesus bisi mantu. Hidup dalam Tuhan ati semampai senang, laban Tuhan meri pengaga dalam ati, laban Tuhan meri pengaga dalam ati, laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Aku enggau andal ati ngelaluka penatai bala kitai semua baka ke pagi tu ngarika Gerija Saint Mary Ministri Iban Saint Mary Kuala Lumpur enggau andal ati ngelaluka penatai kita ke bisi enggau kami begulai sembiang baka ke pagi tu. Ngagai bala raban gerija kitai ke bisi enggau sembiang pagi tu iya nya di Saint Peter Church Kulai Johor Bahru, nama berita kita di Johor din, enggau di Saint David Sungai Udang Melaka, di Saint Joseph Kemaman Terengganu, di Port Dickson Anglican Centre di Port Dickson, di gerija kitai di Arau Perlis mega aku ngelaluka kita semua. Au ke bisi enggau sembiang ke pagi tu lalu enda ditinggalka mega ngagai bala alumni-alumni Ministri Iban Semenanjung, Ministri Iban di Kuala Lumpur ditu. Selamat datai lalu enda ditinggalka mega ngagai gerija kitai Saint Mary ditu empu, di ACAC mega enggau di Mentakab Anglican Church Centre di Mentakab Pahang. Selamat datai semua lalu awakka kitai terus nyentukka pengujung servis sembiang secara online kitai baka ke pagi tu. Aku sekali agi ngelaluka penatai kita semua enggau ati ti chukup gaga, ti chukup rindu ngelaluka kitai awakka kitai terus tegap dalam pengarap, terus mansang dalam pengarap. Nadai betuaika Tuhan bukai tang semina betuaika Jesus Kristus. Siku aja ti ulih mai kitai ngagai pengidup ti meruan. Sebedau kitai neruska sembiang secara online kitai baka ke pagi tu, aku nguluka kitai dalam sampi pemuka kena ngepunka sembiang kitai baka ke pagi tu. Aram kitai besampi dulu. Haleluya Tuhan Yahweh Apai kami ba perintah serega. Kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan Jesus, Nuan ulih Nuan meri kami hari ti baru sehari tu Tuhan Jesus lalu kelebih agi Apai kami dani enchelak sereta muji ngemesaika nama Nuan pagi tu Apai lalu iring kami Tuhan Jesus awakka sepanjai servis kami tu lagi Tuhan Jesus awakka kami Tuhan mereti sereta fokus ngagai jaku Nuan Tuhan Jesus lalu awakka jaku Nuan nya meh Tuhan nyadika Lalau tenggau pengidup kami, Tuhan Jesus. O Tuhan, kami nyerahka jam tu maya tu Tuhan Jesus ngagai jari Nuan Apai, awakka kami Tuhan Jesus seruran setia nyentukka pengujung servis kami tu lagi Tuhan Jesus. Jaku Pemun. Ngambi ari satu Samuel. Bagi 22 ayat lima dibacha munyi tu. Udah nya Nabi Gat datai ngagai David lalu bejaku, Anang diau ditu. Mupuk nuan diatu ngagai menua Judah. David mupuk lalu mansang ngagai utan Heret. Kitai nyebut mulia. Mulia ke Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke anembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih su Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Sampi ti diletak ke ba minggu ke 19 udah Triniti munyi tu. Sampi kitai. Tuhan Allah, enti enda ari saup Nuan, kami endang enda ulih ngereja utai ti dikerinduka Nuan. Enggau pengasih asuh Roh Kudus Nuan ngatur lalu merintah ati kami dalam semua utai. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai diau jenuh kitai ninga ka ministri Jaku Tuhan. Bacha kitai diambi ari 1 Samuel bagi 21 ayat 1 ngagai 15. David rari ari Saul. David lalu mansang ngagai Imam Imalik di Nob. Imalik nyau getar-getar mansang ngambat iya lalu nanya, Nama kebuah nuan datai ditu kediri? Aku datai ditu ari asuh raja, ku David nyaut. Iya enda ngasuh aku madah ngagai orang utai ti diasuh iya kereja aku. Nyadi pasal bala aku, aku udah ngasuh sida betemu enggau aku ba endur siti. Kati nuan bisi bekal ka aku? Beri aku lima iti tuku ruti tauka sebarang utai bukai ti dikemisi nuan. Ku imam nya bejaku, Aku nadai ruti, semina ruti ti kudus. Nuan tau ngambi ruti nya enti bala nuan nadai udah beleman enggau indu dalam dua tiga hari tu ti udah. Nadai sida udah ngereja nya, ku David nyaut. Bala aku endang semampai ngintu diri tuchi lebuh kami bejalai. Anang kenang lebuh kami bejalai baka tu. Imam nya lalu meri ruti ti kudus ngagai David, laban iya semina bisi ruti ti udah diberi ngagai Yahweh, ti udah dipindahka ari mija ti kudus nya, lalu diganti enggau ruti ti baru. Nyadi tuai orang ke ngibun jelu tupi Saul, ke benama Doeg, ke asal ari Edom, enda mukai-mukai bisi dia sehari nya, ngereja pengawa pengarap ti enda tau enda dikereja iya. Ku David bejaku ngagai Ahimelek, Kati nuan bisi sangkuh tauka pedang? Aku nadai mai pedang tauka senyata bukai, laban raja ngenyit ngasuh aku mupuk. Disaut Ahimelek, Aku bisi pedang Goliat orang Pilistin ke dibunuh nuan ba Lebak Elah. Pedang nya ari belakang epod, dibalut ngena kain. Enti nuan begunaka pedang nya, bai aja. Ka semina nya aja senyata ti bisi ditu. Lalu ku David bejaku, Beri nya ngagai aku. Nadai pedang ti manah agi ari nya. David lalu mupuk ngerarika diri ari Saul. Iya lalu mansang ngagai Raja Akis di Gat. Bala pemesai Raja Akis lalu bejaku ngagai raja, Ukai enda iya tu David? ti nyadi raja di menua iya empu? Tu meh orang ke dikenang bala indu ngena lagu lebuh sida betanda. Saul udah munuh beribu iku, tang David udah munuh bepuluh ribu iku. Leka jaku nya balat ngirauka ati David, lalu iya takut amat ke Raja Akis. Nya alai, di mua sida, iya ngaga diri baka ke gila. Lebuh sida deka masung iya, iya lalu jukat. Iya ngurik pintu penampak nengeri nya lalu nejuka liur iya rarat nurun ragum iya. Nya alai, ku Akif bejaku enggau bala pemesai iya, Peda nya, iya tu gila nama kebuah kita mai iya ngagai aku? Kati aku nadai chukup orang gila ditu? Nama kebuah kita mai siku agi orang gila ngagai rumah aku, lalu nejuka iya ngiruh aku ngena ulah ti tuyu? Satu Samuel 22 ayat satu ngagai 23. David rari ari nengeri Gat lalu mansang ngagai lubang gua Adulam. Lebuh bala menyadi iya enggau semua sida sebilik ninga iya bisi dia, sida lalu mansang ngagai iya. Orang ke kena tekan tauka berutang, semua orang ke bisi utai ti ngasuh sida pedis ati, mansang ngagai iya, kira 400 iku semua sida, lalu iya nyadi tuai sida. Ari Gat, David bejalai ngagai Mispah di menua Moap. Lalu, ku iya bejaku enggau raja menua Moap, Aku minta nuan ngelakka apai enggau indai aku datai lalu diau enggau nuan, nganti aku udah nemu utai ti deka dikereja Yahweh ke aku. Nya alai, David ninggalka apai indai iya enggau raja menua Moap. Seduai iya diau dia sekumbang David ke belalai dalam lubang gua. Udah nya, Nabi Gad datai ngagai David lalu bejaku, Anang diau ditu, mupuk nuan diatu ngagai menua Judah. David mupuk lalu mansang ngagai utan Heret. Nyadi sekali lebuh Saul di Gibeah, iya duduk di baruh sebatang kayu tamaris ba sigi munggu, megai sangkuh dikelingi bala pemesai iya. Orang lalu madahka ngagai iya David enggau bala iya udah ditemu. Ku iya bejaku ngagai bala pemesai iya, Kita orang Benjamin, pendingka tu ulih kita, kati kita ngumbai David deka meri umai enggau kebun anggur ngagai semua kita, lalu ngaga kita nyadi pemesai ke bala soldadu iya? Kati nya kebuah kita bepekat ngelaban aku? Siku penadai ga kita deka madahka ngagai aku pasal anak aku empu ti udah setanah enggau David, siku penadai ga kita deka ibuhka aku. Tauka madahka pasal David, siku ari bala soldadu aku empu ke benung ngiga peluang munuh aku, enggau pasal anak aku ke meransang iya. Nyadi, Doek bisi bediri dia begulai enggau bala pemesai Saul. Lalu ku iya bejaku, Aku bisi meda David mansang ngagai Ahimelek, anak Ahitup di Nob. Ahimelek nanya ngagai tuhan utai ti patut dikereja David. Udah nya, iya lalu meri David bekal enggau pedang Goliat orang Pilistin. Raja Saul lalu mesanka Imam Ahimelek enggau semua kaban belayan iya ke sama nyadi imam di Nob. Sida lalu betemu enggau Saul. Ku Saul bejaku enggau Ahimelek, Pendingka tu ulih nuan, Ahimelek. Tuan, ku Ahimelek nyaut. Saul lalu nanya iya, Nama kebuah nuan enggau David bepekat ngelaban aku? Nama kebuah nuan meri iya bekal enggau pedang lalu betanya ngagai Yahweh ngarika iya? Diatu iya udah nguing ngelaban aku lalu nganti peluang alai iya munuh aku. Ku Ahimelek nyaut, David nya pemesai ke pemadu tetap ati ngagai nuan. Iya menantu nuan. Iya tuai soldadu ke nyaga nuan, lalu iya endang dibasa semua orang ke bekereja di stana raja. Aku amat bisi betanya ngagai Yahweh ngarika iya. Lalu nya ukai terubah iya aku ngereja nya. Nyadi, pasal bepekat ngelaban nuan, tuan raja enda tau nuduhka aku tauka orang bukai ari ruang bilik aku. Aku nadai nemu pasal pekara tu. Ku raja, Ahimelek, nuan enggau semua kita sekaban enda tau enda dibunuh magang. Iya lalu bejaku enggau jejaga ke bediri semak iya, Bunuh bala imam tuhan. Sida udah bepekat enggau David, lalu sida enda madahka pasal iya ke rari. Taja pen, sida nemu nyau nya kenyau ari pun. Tang, jejaga nya enggau ngangkatka jari munuh imam tuhan. Saul lalu bejaku enggau Doek, Bunuh sida, Doek, lalu munuh semua sida. Dalam sehari nya, iya munuh 85 iku imam. Semua sida nya tau mai epod magang. Saul mega ngasuh semua orang ke diau di Nob. Iya nya, nengeri ti alai imam nya diau, dibunuh magang nyengkaum orang ke lelaki, sida ke indu, bala nembiak enggau bala anak mit, jelu sapi, keledai enggau jelu bedus. Semua sida dibunuh magang. Tang, Abiatar, siku ari bala anak lelaki Ahimelek, rari lalu mansang ngagai David. Iya madahka ngagai David chara Saul udah munuh bala imam tuhan. Ku David bejaku enggau iya, Lebuh aku meda Doeg bisi dia sehari nya, aku nemu iya deka madahka utai ngagai Saul. Nya alai aku betanggungjawapka pemati semua kaban belayan nuan. Diau enggau aku, anang takut. Saul bisi ati deka munuh tua, tang nuan deka likun enti nuan diau enggau aku. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Masmur pagi tu diambi ari Masmur 52 ayat satu ngagai ayat sembilan. Masmur 52 ayat satu ngagai ayat sembilan. Nama kebuah nuan temegah bejaku ke penyai diri, nuan ke kering? Penetap ati Yahweh endang meruan belama iya. Nuan ngaga pelan kena ngerusak orang bukai. Dilah nuan tajam baka lungga. Nuan endang seruran nempa pemula. Nuan rinduka penyai lebih agi ari pemanah, lalu rinduka pemula lebih agi ari pemendar. Nuan rindu ngemediska orang ngena jaku nuan, nuan ke pemula. Nya alai, Yahweh deka ngerusak nuan belama iya. Iya deka nangkap nuan lalu nabanka nuan ari rumah nuan. Iya deka muai nuan ari dunya orang ke idup. Orang ke lurus deka meda nya lalu takut. Udah nya, sida deka ketawaka nuan lalu bejaku, Peda! Tu siku orang ke enda minta diri dilindung Yahweh, tang bekering ba pengaya lalu belindung ba pemayuh pemisi iya. Tang aku tu baka kayu kana ti tumbuh dalam rumah Yahweh. Aku manggaika diri ba pengerindu Iya ti meruan belama iya. Aku deka seruran meri terima kasih ngagai Nuan, O Yahweh, Ketegal utai ti udah dikereja nuan. Di mua bala nembiak nuan, aku deka madah ke pemadas nuan. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha Injil kitai ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke bab enam ayat satu ngagai lima. Muliaka Kristus Tuhan kitai. Luke enam ayat satu ngagai lima. Tanya pasal hari Sabat. Nyadi sekali lebuh Jesus bejalai nengah umai gandum kena hari Sabat, sida murid iya ngambi tangkai gandum, ngusuk lalu makai leka gandum nya. Tang ku sekeda orang Parisi, Nama kebuah kita ngereja utai ti enda disagi lebuh hari Sabat? Jesus lalu nyaut, Kati kita nadai udah kala macha pasal utai ti dikereja David lebuh iya enggau bala iya lapar? Iya tama ngagai rumah Yahweh, ngambi lalu makai roti ti udah dienjuk ngagai Yahweh, roti ti enda tau diempa mensia, kelimpah ari sida imam, lalu meri roti nya ngagai bala iya. Iya lalu bejaku ngagai sida, Anak Mensia Tuhan ke Hari Sabat. Tu Injil Kristus. Pujika Kristus Tuhan kitai. Nyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus tu maya kitai ninga ka jaku Tuhan udah nya aram kitai uhh besampi aku mai kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami ti disega kami muji ngemesai ka nama nuan lalu Tuhan pimpin kami iring kami lebuh kami deka ninga jaku nuan. Roh Kudus iring kami. Beri mega aku penemu laban aku nadai penemu. Awakka jaku ti kenatai aku lagi datai ari nuan. Terima kasih Tuhan. Ku nyerah semua tu di dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Menyadi kerindu dalam Yesus Kristus kitai agi nyambung ke jaku kongsi kitai dalam 1 Samuel. Ke sehari tu kitai deka meda bab 22 ngagai bab eh sorry 21 ngagai bab 22. Ari bab 22 20 kemari kitai ninga ke Reverend Eben bejaku tentang pangan ti Talu, pangan ti setia. Ya. Uh, alai kitai meda gambaran tentang uh, David enggau Jonathan. Ya. Jadi ke sehari tu kitai deka uh, neruska nya lalu kitai meda konteks ya. Konteks ya alai konteks ya nya David agi lari ya. Lari ari ari Saul ti deka munuh iya. Lepas iya betemu enggau Nabi Samuel ba Ramah, lari ke Ramah lalu diatu iya keluar ari Ramah iya ditu iya ngagai Nob. Jadi sebenar nya dalam dalam bab 21 ngagai 22 tu dia kitai deka meda endur alai David ti lari. Aku ke mai kitai meda sepintas lalu laban awakka lebuh aku mai jaku kongsi lagi kitai nemu dini enduh David belalai, dini enduh alai belalai. Aku ke mai kitai meda uhh kar uhh enduh uhh David ti lari lalu ataupun pelarian atau sebagai refugees, sebagai pelarian intu pelajar pelarian politik tu ya. Pelarian politik laban digagai uhh uhh Raja Saul ya. Jadi ba kar nya uhh kitai meda uhh ba bab 21 ayat 1 kitai meda David ari Ramah bab bab 20 ba Ramah bab 21 iya ngagai Nob ya ba ayat 1. Lalu ari ari Nob iya deka iya lari ngagai Gat. Gat tu ari siti ari tempat ataupun menua orang Palestin ya. Kitai nemu lebuh orang Palestin ti digagai orang Israel ketegal ke alah Goliat ti mati ketegal David datai ngagai sampai ngagai Gat sida iya ngagai orang orang Palestin. Jadi lepas iya ari Gat, ari Gat iya nadai diterima dia hampir-hampir deka dibunuh lagi kitai ninga hampir-hampir deka nyau deka dibunuh nyau dibai orang ngagai raja laban sida deka ninga arahan raja aja kati bunuh ka David tu enda. Jadi ari nya iya muat diri empu gila lalu dilepas orang iya pulai ngagai Abdul Abdullah Abdulam ya. Ba Adulam nya dia iya diau ba batu eh gua batu ba lubang gua batu ya. Uhh ari Adulam uhh laban iya ditemu orang apai indai iya temu bisi dia enda apai indai enda jauh ari Ramah enggau uhh uhh Bethlehem enda jauh ari nya jadi apai indai iya nyadi ngagai iya kiya ba Abdulam lalu ari nya iya mai apai nganjung apai enggau indai iya ngagai Moab ya ngagai menua Moab ba jauh ba jauh seberai seberai Judah ya Moab lalu ba Mispah dia iya engkah apai indai iya ba ada suah iya diau dia dintu bala raja dia. Lepas nya iya pulai baru ngagai Abdulam ya. Aa ari Abdulam nya dia aa siku nabi orang Gat madah iya pulai nuan ngagai Judah ne kia anang diau diri tu lagi tai meda iya pulai ngagai Judah lalu iya mindah ngagai aa Herod hutan Herod hutan Herod ataupun kampung Herod diau dia Herod ya. Jadi iya lama diau dia lebih kurang sepuluh taun iya diau diau dia aa belalai diau dia. Ya, lalu iya ngaga empire nengah nya mega lepas ayat eh, bab-bab ti deka datai ya. Jadi nya tentang uh, gambaran iya, uh, gambaran atau konteks iya. Jadi ari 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 uh, bab tu aku deka ngangkatka uh, siti tema uh, ti berambaika bepanggai ba Tuhan ukai ba diri empu ya. Nya tema ti deka bai aku. Ya, lalu uhh ngena tu mega aku aku mai kitai meda uhh ari ni uhh utai tu di uhh diulih. Ari ni utai jaku tu di kenataika. Aku mai kita meda ba jaku dalam, jaku dalam bab tiga ayat lima enggau enam ti munyi tu, Panggaika diri ba Tuhan. Enggau pengabis ati nuan, anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan. Nya baru Iya deka nunjuk jalai ti ngena ngagai nuan. Jadi, kitai ngereja utai biar kitai bepanggai ba Tuhan. Mayuh kitai ngereja utai bepanggaika diri empu. Pia mega kitai meda apa ti nyadi ngagai David tu lagi. Adakah iya bepanggai ke Tuhan ataupun enda ya. Lalu ari nya mega ya, ari nya mega aku deka meda kitai transaksi ataupun transaction. Transaction transformasi ataupun. Transform, ulih kitai kumbai transform uhh ti nyadi dalam uhh dalam attitude ataupun perangai ataupun ulah David ya. Alam ari lebuh lebuh sebedau tu kitai meda perangai uhh jai Saul ya. Uhh perangai Saul tang David tu semampai nadai ngelaban Saul. Nadai ngereja utai ti uhh uhh enda betul terhadap Saul. Tang ba bab tu bisi utai ti uhh utai ti nyadi ukai mencerminka utai ti manah ba David ya. Jadi lebuh aku ngaga tu tusah tusah mega aku ngaga laban uhh selama tu kitai mencerminka David nya mencerminka uhh Jesus. Jadi diatu enda ya. David ti nyerminka uhh Jesus ngelama tu udah lenyau. Uhh udah lenyau dalam peribadi Jesus uhh David ya. Lalu David uhh diatu nyerminka sapa iya ti mensia. Iya dulu suba nyerminka iya ti uhh nyemen iya ti nunjuk ngagai Kristus nyemin iya ti nyerminka gambaran iya tentang iya ti raja ti deka datai. Tang diatu iya nyerminka sapa iya, iya nya iya mensia. Ketegal ketegal Nama ketegal iya deka nyelamatka diri ari bunuh bunuh Saul. Jadi transformasi, transaction, reform nyadi lebuh diri iya nyau deka dibunuh, terancam nyawa deka dibunuh uhh Saul. Ya. Lalu David dalam bab tu kitai meda lagi David nadai ngereja pengawa nitihka pelan Tuhan. Ya. David udah ngereja pengawa ukai nitihka peneka Tuhan, tang ari nya kitai meda penyalah uhh penyalah ti dikereja David mega utai ti dikereja David ketegal penyalah David mega mangka orang lain ya ti ninggang orang lain ari bab duit ti tu lagi kitai meda iya ya. Jadi uhh nya utai ti dipeda kitai nya sebagai ti uhh wak kitai Semampai ingat lagi dalam aku ti mai jaku kongsi tu, oh tu ti nyadi ngagai David, oh tu ti nyadi ngagai Saul ya. Jadi nya sebagai uhh uhh kitai empu uhh uhh instru uhh introduction ngagai kitai ya. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Lalu ari bab tu, dua bab tu aku deka ngangkatka empat iti poin ya. Aku ka ngangkatka empat iti poin. Poin ti keterubah iya nya David ngena pena pangkat enggau kuasa iya ya. David ngena pangkat enggau kuasa iya. Nama kereja iya ngena pangkat enggau kuasa? Aram kitai meda dalam teks. Aku mai kitai macha dalam teks tu ya. Ba ayat satu, David lalu mansang ngagai Imam Amalek di Moab. Ya. Jadi ingat, Imam Amalek tu nya keturunan uh, Eli. Imam ti keturunan Eli ti diau di um, uh, Nob, eh, diau di Moab. Ya. Lalu Amalek nyau getar-getar man, um, getar-getar mansang ngamat iya lalu nanya Nama kebuah nuan datai ditu kediri ya. Jadi kitai meda terubah suba kitai meda uhh uhh meda David ngagai Samuel nabi Samuel. Tang diatu iya ngagai uhh nabi uhh nabi Amalek Amalek ya. David reti nya David ngiga perlindungan ngagai nabi ya. Iya ngiga perlindungan ngagai nabi. Lalu apa ti terjadi lebuh David datai ngagai uhh Amalek ba uhh ba ba Nob iya nya Amalek takut getar-getar. Nama kebuah iya takut getar-getar iya nemu David tu orang ti uhh uhh orang ti menantu raja ya menantu raja orang ti uhh berani orang ti temu udah temu uhh temu uhh munuh udah temu munuh uhh Goliat. Jadi lebuh Amalek meda nabi Amalek meda David datai iya getar-getar lalu nanya nama hal ke nuan kediri. Nama ne hal nuan kediri ditu ngagai aku kitu? Sepatutnya sebagai anak raja ataupun menantu raja bisi bodyguard, bisi pengiring, bisi penjaga. Lalu nama utai ti di ko David ditu ya. Ba ayat dua, ba ayat dua ko iya. Aku datai ditu diasuh raja. Ku David nyaut, Iya enda ngasuh aku madahka ngagai orang utai ti diasuh iya kereja aku. Nya alai, pasal bala aku, aku udah ngasuh sida betemu enggau aku ba endur siti. Diatu, uhh kitai meda David. David madah diri sebagai secret mission. Sedangkan iya iya nya iya lari ari Saul ke deka dibunuh. Diatu David kitai meda David udah bula ngagai uhh bula ngagai imam ngagai imam Amalek. Iya udah bula ngagai imam Amalek ngena kuasa enggau pangkat iya. Ya, ngena kuasa enggau pangkat iya udah udah ngena pangkat iya ti sebagai menantu raja nya. Iya madahka diri nyadi secret agent atau secret mission raja uhh ngagai Amalek. Iya udah ngemulaka uhh ngemulaka Amalek eh imam. Berani ngemulaka imam. Sedangkan iya sebagai pelarian. Lalu nama utai ti nyadi ba ayat tiga? Ya, kati nuan bisi bekal ke aku, beri aku beri aku lima iti tungku roti tauka sebarang utai bukai ti kemisi nuan. Nah. Diatu mega kitai meda iya David tu terubah iya ngemula iya nya iya ngumbai diri diri uhh diri uhh secret agent ari Raja Saul. Diatu mega iya deka iya mega ngemulaka uhh Imam Ahimelek. Iya nya iya madah ba ayat empat ngagai ayat enam, ayat tiga ngagai ayat enam ko iya. Nama utai ti nyadi diri tu ba ayat empat. Ko imam nya bejaku, Aku nadai roti semina roti ti kudus. Nuan tau ngambi uhh Nuan tau ngambi roti nya enti bala nuan nadai udah beleman enggau indu dalam dua tiga hari tu ti udah. Nadai sida udah ngereja nya, ku Daud. Nama ti ku David nya? Iya madah nadai utai udah ngereja nya. Bala aku endang semampai ngintu diri kediri laban kami bejalai bejalai anang kenang lebuh kami bejalai baka tu. Jadi David ngemulaka iya ngela ngemulaka ngemulaka Imam Hamalek madah iya bisi kaban, bisi bala. Iya dibesa beka betemu enggau orang bala nya. Sedangkan pelarian kita ingat pelarian iya lari ari ari eh lepas iya betemu enggau Jonathan minggu nyu kemari iya lari kediri. Nadai orang. Tang ditu iya madah iya bisi kaban. Iya bisi bala enggau iya lari deka betemu enggau tempat siti. Jadi pemula ya, pemula uhh pemula David tu mansang besai ke besai pemula iya. Iya mansang besai ke besai pemula iya. Ari iya ti madah diri iya Marah diri iya jadi secret agent diatu iya madah minta pemakai ngena kuasa iya beri aku pemakai enti kitai meda jaku iya ditu beri aku pemakai macam memaksa beri aku pemakai apa aja ti bisi ba nuan beri aku pemakai nah kitai berhenti enda lama kitai berhenti tentang utai ti diberi uhh diberi uhh. uhh imam nya utai ti ka beri. Apai ba padah imam aku bisi semina bisi roti ti kudus. Nah nama roti ti kudus? Eh kitai ingat imam tu diau ba tabernacle tauka rumah langkau rumah sembahyang. Ya langkau rumah sembahyang. Alai ba tabernacle dia bisi roti siti mija. Ti diengkah dia alai engkah roti. Lalu setiap hari Sabat roti nya deka ditukar. Setiap hari Sabat roti ti ditukar, uti ti baru ka dia, roti ti udah lama nya diambi, disimpan, dipakai orang uhh pakai bala imam. Dipakai ulih dipakai bala imam ti diau di tempat ti kudus. Jadi roti nya. Betukar setiap Hari Sabat. Lalu orang ti layak makai roti nya, orang ti layak makai roti nya semina imam. Semina orang imam. Ingat, David ukai keturunan imam. David ari keturunan Judah. David keturunan Judah. Lalu iya nadai layak makai nya. Tang iya minta. Nah, nama utai ti dia ditu mega, utai ti nyadi dia ditu, nama utai ti nyadi dia ditu, imam memeri, imam meri pemakai nya ngagai David. Imam meri pemakai nya ngagai David. Lalu pia mega kitai ingat konteks tu ti dibacha kitai ba uhh uhh Injil ti dibacha kitai tadi. Alai uhh uhh bala orang Farisi ti negur ti ngelarang ti madah ke ngagai Jesus nama kebuah uhh bala murid nuan makai uhh gandum ngiting gandum ba rantai jalai lalu ngigir gandum lalu ngusuk gandum lalu muai muai uhh muai uhh sepu ataupun ampa nya lalu makai uhh gandum nya hari hari Sabat. Nama ti dikot iya tu meh ti dikot Jesus. Lalu nama utai ti dipelajar kitai ari rot pemeri roti tu? Nama utai ti dipelajar ari pemeri roti nya? David deh ditu iya nya uhh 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 David diatu benung terdesak, lapar. Nyau deka mati lelak kitai nemu pelarian ya lalu bisi pemakai roti diau dia. Lalu ba Ba dalam dalam bala sida Yesus ti bejalai, sida iya dalam perjalanan pia benung lelak nadai pemakai makai gandum dalam perjalanan nya itu. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dia kitai meda da ditu pemakai roti nya diau dia ti dingkah dia dingkah ba tempat ti kudus nya mencerminkan kaul kitai enggau Tuhan. Kaul kitai enggau Tuhan laban lebuh bala imam makai nya bisi fellowship eh dalam jaku orang putih nya fellowship with the God. Makai bersama enggau Tuhan di meja Tuhan uhh di meja Tuhan begulai enggau Tuhan lalu bisi kaul ti manah. uhh Pia mega dalam hal tu David ti lapar iya nya iya uhh diberi pemakai. Jadi menyadi utai ti paling besai tadi tu en tentang pemakai nya nya semina dikumbai orang uhh uhh adat uhh adat uhh seremonial ya ceremonial law ti diberi Moses. Lalu ari ceremonial law tu Jesus bejaku ari ceremonial tu law tu manah. Law tu manah pen adat tu manah. Tang ari ari ceremonial law tu law tu adat tu enda menyelamatka kitai. Baka nya mega hari Sabat ti ku Jesus nya. Ba hari Sabat ti ku Jesus nya, nya ceremonial law adat Moses. Tang adat nya enda nyelamatka. Utai ti penting dipeda kitai tu need peneka utai ti perlu bisi dibantu, perlu tu the need mensia. Diau deh David need iya pemakai, lapar. Diau di ba orang ti hari Sabat tu mega need iya pemakai. Lapar dalam rantau jalai. Jadi menyadi tu utai ti ngambarka ngambarka diri tu penyatuan diri tu ari nya pia nya ceremonial law tu enda ngasuh kitai selamat. Apa ti perlu kitai beri iya nya nyelamatka mensia dalam uhh dalam uhh perlu uhh dalam keperluan sida iya. Baka nya mega enti kitai ingat ba hari Sabat lebuh Yesus bejaku lebuh hari Sabat, lebuh sida nanya tentang hari Sabat, ku iya, Enti lembu ataupun uhh chapi kita masuk dalam ataupun bedus kita masuk dalam uhh lubang. lubang batu, lubang gaung lebuh hari Sabat apakah kita enda ngambi iya. Ngambi nya keperluan. Lalu pia mega diau ditu keperluan needs iya nya ba needs nya ba peneka nya da ti harus nya bisi siti utai ti paling penting agi iya nya kasih. Bejaku tentang kasih. Nah tu utai ti nyadi. Nya alai Jesus ngambi kot ari tu iya nya kitai perlu meda peneka orang. The need of the people, peneka mensia. Apa tu peneka mensia? Peneka mensia perlu diselamatka. Nya perlu ti perlu di bisi dalam inti utai ti dipadahka tu tentang roti nya tadi menyadi. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. David ngemula kedua kali iya nya ngumbai diri Secret Mission. Iya pun mega ngumbai iya bisi kaban mayuh. Ya, beri iya, ya, beri beri iya pemakai. Nah, pemula David. Nama utai ti pemula David? David enda nyibar ya, ari pemula David bisi utai ti perlu kitai peda tentang pemula David tu. Ya. Siti iya David bula, iya amat bula ke ngagai imam nya, tang iya enda nyibarka ataupun berekas ngagai orang bukai, ngagai imam, ngagai ngagai orang ti temu iya bagi ga imam nya, iya nadai broadcast tentang family problem iya. Iya nya iya enda nyitaka tentang penyai menan entua iya Saul ti udah berapa kali deka munuh iya. Iya enda madah nya ngagai uhh ngagai imam. Imam agi agi kitai meda imam enda nemu utai nya. Nya so jadi iya problem family iya, iya enda nyerita madah ke. Iya enda nyerita ke penyai orang, penyai raja. So kedua iya David enggai ngenyai ke nama raja. Enggai nya uhh nyai ke nama diri diri empu eh ti nama diri ti kena munuh uhh ulih munuh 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 Saul iya enggai ngenyai ke nama diri ti ulih deka munuh Saul. Ya iya enggai ngenyai iya ya tang iya nyelamat ke nyawa diri ari Saul ya. David enggai ngenyai ke nama raja iya enggai ngenyai ke nama iya empu ti ulih munuh Saul. Ya, iya ulih munuh Saul. Ti aka iya ulih, iya enggai ngenyaika nama iya. Tang iya nyelamatka nyawa diri. Ari iya ti ngenyaika orang, manah iya bebula nyelamatka diri empu. Ya. Jadi anang mega kitai ngumbai tu utai ti um manah begitu. Laban ba penudi iya, ba ujung iya, pemula nadai pemanah. Pemula tu nadai bisi pemanah. Uhh Alkitab nadai ngemendarka, Tuhan enda ngemendarka kitai bula. Nya ukai ari Tuhan. Enti kitai bula, apa ti sebut kitai bula nya ukai ari Tuhan. Nya ari darah daging kitai. Lalu kitai meda konsekuens iya, apa utai ti nyadi oleh peneka pemula iya, pemula David. Oleh peneka pemula iya tu ari bisi lagi kitai ninga 85 iku orang mati ketegal pemula David. Nyadi nya poin kitai ti ke dua ya. Eh sorry poin ti ke dua. Sorry ukai bedau kitai bedau datai ngagai poin ti kedua. Kitai agi ba poin ti keterubah ya. Nama utai ti nyadi ba ayat enam? Laban David udah ngelakar ngelakar uhh imam apa utai ti nyadi ba ayat enam imam nya lalu meri roti ti kudus nya ngagai David laban iya semina bisi roti ti kudus ti diberi ngagai Tuhan ti udah dipadah dipindahka iya ari mija kudus nya lalu nganti iya ngena roti ti baru. Jadi David diberi uhh roti ti kudus nya. Ya, David makai roti ti kudus. Lalu ba ayat uhh ba ayat tujuh ngagai ayat. 9 ya. Ba ayat 7 lebuh utai ti nyadi dulu dia apa ti nyadi uhh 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 utai ti nyadi entara David enggau imam dia bisi utai terselit dulu dia. Utai terselit dulu dia kitai meda ba ayat 7 dia kitai meda Doeg eh Doeg iya nya uhh tuai orang ke ngibun jelu tupi Saul ketua tuai orang. Nemu Doeg tu ukai orang orang Judah, ukai orang Israel, iya orang Edom, ya. Iya tu orang Edom, ya. Nemu kitai orang Edom, eh, ari ni orang Edom tu? Eh, orang Edom tu eh, eh, orang Edom tu ukai orang orang ti eh, rayat orang Israel. Tang iya jadi eh, tawanan lebuh alah kelia lalu sida tu jadi kuli orang Israel. Lalu iya nyadi kuli uh, Raja Saul. Ya, lalu lebuh maya nya iya bisi dia dia. Ngereja pengawa iya dia dia ya, ngagai tempat nya eh, ngeda pengarap iya kita enda nemu nama pengarap iya dia dia nama utai ti dikereja dia dia sehari nya ya. Nya ti nyadi. Jadi apa ke uh, de, uh, lebuh maya nya David meda Iya meda laban iya bisi meda utai tu lagi kitai meda iya ya. Lalu ba ayat 9 ko David bejaku ngagai Amalek nama utai oh, peneka David lepas nya. Dia alai David ko iya kati nuan bisi sangkuh tauka pedang. Aku nadai mai pedang tauka sangkuh tauka senyata bukai laban raja ngenyit ngasuh aku mupuk. Agi David agi bula. Agi bejaku bula, tetap bejaku bula, tetap bula mensia, kitai mensia tu enti udah bula sekali oh deka bula, oh deka bula, oh deka bula. Ya. Nya uh, nature kitai orang mensia tu. Tu mah nature ti dipadah David nya tentang mensia. Lebuh ka bula, deka bula baru. Ya. Jadi, ko iya, iya madah iya diasuh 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 raja sedangkan iya lari ari raja. Ya. Lalu nama disaut uh, uh, Amalek ayat 9 dia, aku bisi pedang Goliat orang Palestin ti dibunuh nuan uh, ba lebak Ilah. Pedang nya ari bala uh, belakang epod dibalut ngena kain. Kah enti nuan begunaka pedang nya, bai aja ke semina nya aja bisi senjata ti disi situ. Ko uh, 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 Amalek ya. Amalek semadah ngagai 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 David. Bisi tang senyata uh, senyata Goliath ti dibunuh nuan suba ya. Bunuh nuan suba lalu dia bisi dia dia. Nama utai ti dipadah David? Ko David nama ti dipadah iya? Lalu David bejaku, "Beri nya ngagai aku. Nadai pedang ti manah agi ari tu. Nama utai ti dipeda kitai udah dia? Nemu kitai sebedau tu nama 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 ti dikereja David? Iya munuh Goliat ukai ngena pedang, iya munuh Goliat, iya Goliat ngena senjata pangwang. Nengah ukai ukai pangwang nya tang nengah Tuhan. Tang diatu David deka bepanggai ke pekara bukai. Iya bepanggai ke pedang. David deka nyadi Goliat. Deka nyadi Goliat bepanggai ba senyata. Kitai meda ba senyata Goliat. Goliat ketegal Gol uh, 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 Goliat uh, sombong nengah pengering iya. Ya. The Goliat uh, kering laban bisi senyata Goliat besai lalu nya iya sombong. Jadi David dia tu deka nyau deka jadi Goliat. Bepanggai ba senjata, bepanggai ke perengka ti dikena sedangkan sebedau tu iya lebuh ke diberi raja baju baju kebal ataupun baju beperang pun beli uhh semua pun iya enggai. Aku deka datai enggau Tuhan. Tang diatu David memerlukan senjata. David bepanggaika ba senjata. David bepanggaika utai ti digaga mensia. Ari nya iya deka meda pengering. Iya deka. Ngasai diri kering ari pedang nya. Iya deka ngasai sumbung, iya deka ngasai diri sumbung ngah utai ti diberi ari pedang Goliat ti diberi iya. Endang menyadi ti dikerindu dalam Jesus Kristus. David ngandalka pemah penah pedang Goliat ti dialah iya. Iya ngena kuasa Tuhan. Lebuh sedangkan pedang nya ti udah dialah iya, Goliat ti udah dialah iya oleh kuasa Tuhan, iya ngutip utai ti udah alah nya nyadika senjata iya menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Kitai kadang pun baka nya. Kitai kalu ngambi uhh bisi utai ti ngambi utai ti utai ti enda patut ngarap utai ti enda patut ti ti temu kitai salah. Utai ti temu kitai salah, utai ti temu dah ukai datai ari Tuhan, kitai agi nerima iya. Ya, lalu kit mengabaika kuasa Tuhan, kitai mengabaika kuasa Tuhan. Nyadi ti rindu, mayuh kitai baka nya. Mayuh kitai ke nya. Lebih agi maya kitai pandemik tu. Mayuh kitai bala pandemik tu kitai uhh Orang minta sampi Tuhan kena sakit sakit covid. Oh Tuhan ngagai bala padri minta sampi. Oh disampi padri gerai 2 3 hari oh ngemulia ke Tuhan. 2 3 hari ninggi ke Tuhan laban gerai. Satu hari iya enda agi ingat ke nya. Ingat ke iya deka ngena utai ti dialahka Tuhan. Iya nya iya ngambi manang. Bemanang agi bedukun. Agi ngingatka pengawa-pengawa lama iya. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Nya peribadi gambaran David tentang manusia iya. Ukai menggambarka sapa Kristus iya, sapa Raja iya. Iya ngambarka diri sapa Tuhan mensia iya. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Nya uhh poin kitai ti keterubah. Poin kitai ti kedua, ya poin kitai ti kedua iya nya plan David ukai plan Tuhan. Plan David, plan David ukai plan Tuhan. Kitai meda ba ayat 10 ngagai 15. Nama utai ti nyadi ditu ya. Iya tu ditu iya nya ba ayat 10 David lalu mupuk ya, iya bulih senyata tadi, iya bulih ngambi senyata uhh Goliat tadi lalu mupuk. Iya mupuk ngagai lari ari Saul. Iya lalu mansang ngagai Raja Ikis, Akis di Gat. Iya Nemu kitai Gat? Apa Gat ti munyi ku aku tadi? Iya nya orang Palestin. Gat dia iya nya orang dia, Raja Akis nya orang Palestin. Tu musuh orang Israel. Tu musuh orang Israel. Orang ti udah orang Akis eh, orang Gat nya udah dibunuh Goliat. Ingat mega lebuh Raja Saul ti minta 100 kulup orang Israel eh, orang Palestin. Ditu mega alai uh, orang Palestin tu meh jadi mangsa uh, mangsa mangsa uh, mangsa David alai munuh orang Palestin. Ya, ngambi kulupnya. Lalu 200 kulup ukai 100 200 kulup diambi iya. Diberi iya ngagai raja ulih ngambi iya jadika anak raja aja meka. Lalu diatu iya masuk ngagai Palas Palestin nya baru, ngagai Gat nya, ngagai belindung di dalam ngagai orang ngagai orang Gat, orang Palestin. Ngiga pelindungan dia dia. Awakka dalam pemikiran iya, dalam runding iya, laban iya nemu orang Palestin nya musuh Saul. Saul enda agi ngagai iya. Saul enda berani ngagai iya ngagai Gat laban nya tanah Palestin. Nya pemikiran. Nya plan iya. Ya. Nya plan David. Iya lalu mansang ngagai Raja Akis di Gat. Bala pemesai Raja Akis lalu bejaku ngagai raja, Ukai enda iya tu David ti. nyadi raja menua iya empu. Nah. Raja menua iya empu. Sida iya nemu, tu meh orang ti munuh kitai. Tu meh raja, orang ti tebilang di menua sida iya. Tu meh orang ti dipuja-puja di menua sida iya empu. David tu. Ya. David tu. Tu meh orang ti dikenang bala indu. Nama ti dikenang bala indu ingat apa ti dikenang bala indu? Iya nya Saul munuh beribu iku tang David munuh bepuluh ribu iku. Tu meh orang iya. Saul baka ke lari ke pendam uhh tetemu ke uhh sungkup ke orang. Saul lari tang enda diterima. Iya lari kia lalu apa utai ti nyadi dau dia laban iya deka minta suaka ba dalam bahasa kitai pelindungan pelindungan pelarian pelindungan uhh nyawa uhh suaka ngagai orang nya dau dia orang nemu iya tu meh Saul orang musuh sida iya empu. Nama kebuah kitai uhh raja uhh ngambi iya. Nama kebuah raja uhh uhh Ngam e nerima iya sebagai rayat kitai sedangka tu tu meh musuh ti ngalahka Goliat e pewira kitai hero kitai dialahka Saul tu. Nama kebuah raja ngambi iya tu nyadi rayat kitai. Nama utai ti nyadi ba ayat 12. Leka jaku nya balat ngirauka David ati David lalu iya takut amat ke Raja Kis. Nya alai. Di mua sida iya ngaga diri baka ke gila lalu sida deka masung iya. Iya lalu lalu jukat. Iya ngurik pintu penama nengeri nya lalu ngejuka liur iya rarat nurun ragum iya. Nya alai, ku Raja Raja Akis bejaku enggau bala pemesai iya, Peda! Iya. Peda nya, iya tu gila. Nama kebuah kita mai nya ngagai aku? Kati kita nadai chukup orang gila ditu? Nama kebuah kita mai siku orang ke orang gila ngagai rumah aku, lalu neju iya ngiruhka aku ba ngena ulah ti tuyu? Nah, menjadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Hero Israel ti munuh Goliat datai ngagai Gat masuk Palestin lalu takut kitai meda iya takut dau dia. Hero nya nyadi takut lalu apa utai ti nyadi dau dia iya nya uhh apa ti nyadi ko iya ngaga plan diri nyadi orang gila. Iya ngaga diri nyadi orang gila. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Tu David. Tu David. Eh, tu David ti munuh Goliat kelia. Plan David ti munuh Goliat suba, iya ti munuh Goliat suba. Diatu Siku harimau diatu nyadi manyau lebuh datai ngagai Raja Akis laban iya ngena penemu iya empu. Nya meh ti nyadi menyadi. Plan David ngaga plan diri empu. Nama plan iya? David, plan David nyadi. Anang ngumbai plan David enda nyadi. Plan iya nyadi. Kitai meda ba ayat 12, rayat ti ngaga plan nya diri, diri ti beli nyadi ruang ti gila. Plan iya nyadi. Runding iya nyadi. Lalu iya lari ari lepas ya, lepas ari kena bunuh ataupun kena tangkap, kena pasung orang uh, Gad uh, Raja uh, Raja Asaki ya uh, Akis uh, sorry Raja Akis tu ya. Jadi plan David nyadi. David orang ti munuh Goliat ngena pangwang. Musuh ti dikenakut ke Saul suba. Goliat dibunuh David. Orang ke enda diasuh. David tu orang ti enda diasuh ke Saul ngelawan ngelawan Goliat. Iya laban iya nemu Goliat tu besai, berkuasa. David tu suba mega ti dia diasuh laban iya deka madah iya, Oh, aku deka ngelaban Goliat orang Palestin nya laban Tuhan bisi enggau aku. Tuhan ti beperang ka aku. Lalu diasuh Saul ngena pekayan iya ngelawan ngelawan perang iya. Iya enggai. Iya enggai laban iya nemu Tuhan bisi. Iya enggai ngelawan Goliat ngena pekayan perang iya. Nah, iya mujur dalam plan Tuhan. Iya mujur dalam plan Tuhan. Pia mega Tuhan menyadi. Kati ari nya iya ngasaika diri mujur dalam Tuhan, iya mikir Tuhan semampai dalam iya. Ari nya iya mikir iya ngereja pengawa nitihka pelan diri empu. Iya nitihka pelan diri empu enda perlu Tuhan agi. Amat iya mujur. Iya mujur ngena penemu iya taja pen iya ulih munuh Goliat, Goliat nyawa iya uhh tang iya menyadi iya tetap digagai taja pun iya berjaya. Tang iya tetap digagai. So utai ti nyadi. Nah tu utai ti. Mega nyadi ba pengidup kitai menyadi laban kitai ngesai diri udah bejaya. Ngasai diri udah uhh udah lepas ari uhh uhh penyakit covid. Kitai nadai agi ngasai ke nadai agi merebuka Tuhan. Ataupun kitai udah ngasai diri uhh ari orang ti belajar nembiak belajar bedau iya belajar oh minta Tuhan tulung aku. Minta Tuhan bantu aku pandai dalam datai ngagai diploma, degree, master, PHD. Wah, udah bejaya, aku udah bejaya. Lalu aku perlu ngena plan aku empu. Enda ibuh plan Tuhan nya plan aku, aku belajar. Amat nuan belajar. Amat nuan belajar. Tapi iya nyadi utai ti ngejar kitai. Iya nya baka Saul ngajar kitai, Setan semampai deka ngejar kitai, nitihka kitai taja pun kitai udah bejaya. Kitai bejaya dalam ruang bilik kitai. Tang ingat kuasa-kuasa pemetang tetap ngajar ngesal kitai. Ingat Saul nya, gambaran Saul nya kuasa pemetang ti semampai mengikuri David, nitihka David. Nya poin ti ke dua. Poin kitai ti ketiga, kitai masuk ngagai bab 22. Iya nya David nadai alai ngeduh. Ya. David nadai alai ngeduh laban iya lari ari Gat. Ya, ba ayat satu iya lari ari Gat. David lari ari Gat lalu mansang ngagai ngagai lubang gua. Adulam. Ya, ingat Adulam ti disebut aku tadi dalam kar peta tadi. Lebuh bala menyadi iya ninga iya sida sebilik ngiga iya bisi dia, ninga sida iya bisi, sida lalu ngui mansang ngagai iya. Orang ke kena tangkan tekan tauka berutang, semua orang ke bisi utai ti ngasuh sida pedis ati mansang ngagai iya kira 400 iku semua sida lalu iya nyadi tuai sida. Berengkahlah David nyadi ketuai. Apa orang ti diau enggau iya dia, jadi kaban iya dia dia, orang ti kena tekan. Orang ti berutang ba uhh Saul, orang ti kena tekan Saul, orang nya ti enggau jadi enggau David, eh bukai jadi murid David. Lalu David berengkah nyadi ngaga territory iya. Iya ka nyadi panglima iya. Orang eh iya deka nyadi ketuai sida iya. Nah, iya diau dia. Nah, bisi utai ti perlu kitai peda. Lebuh Saul David ti diau ba lubang tu. Ba lubang tu iya ngena lubang gua iya ngiga penyelamat. Iya gua tu nyadi penyelamat iya lalu dalam gua nya iya besampi. Aram kitai meda nama utai ti sampi David dalam gua tu. Nama utai ti pinta David dalam gua. Tu perlu kitai melu. Ti kitai meda setiap pelarian David, setiap utai ti kereja David bisi aja ditulis iya dalam dalam mazmur iya. Ya. Jadi kitai meda ba Masmur iya, kitai meda nama utai ti dipadah disebut David. Ya. Kitai meda, aku mai kitai meda Masmur uh, 57. Uh, Masmur 57. Nama utai ti deka David? Nama ti pengirau David? Apa utai ti diau ti pengirau iya lebuh iya dalam gua? Tu aram kitai. Iya minta tulung. Iya minta tulung. Nama ko iya? Kasihka aku, O Yahweh, kasihka aku. David bejaku ngagai Tuhan. Iya ngasaika diri nyau nadai daya tang iya minta kasih. Kasihka aku Tuhan. Kasihka aku. Laban aku belindung ba Nuan. Aku diau di aku diau likun di baruh sayap Nuan nyentuk ngagai maya biau balai nyau teduh. Tu confession David. Iya minta perteduhan ba Tuhan. Iya nadai agi daya, iya nadai daya agi. Aku tu dah bula Tuhan. Aku dah bula. Aku mayuh bula. Diatu aku lebuh aku diau ba sayap nuan, aku mujur. Tang diatu aku diau ba pelarian. Aku ngangauka Tuhan ti pemadu tinggi, Yahweh ti meri semua utai ti peguna aku. Iya deka menyaut aku ari serega lalu ngelepaska aku. Iya deka ngalahka orang ke nekanka pengidup aku. Yahweh deka ngayanka pengerindu Iya ke meruan belama iya enggau penetap ati Iya. Oh, David madah, You are my first first love. Tu kesetiaan nuan Tuhan, pengerindu nuan ti belama-lama iya. Kasih kurnia Tuhan, kasih setia Tuhan ti enda bebelah bagi. Ti dek enggau aku, Tuhan, nuan deka ningaka sampi aku, nuan ningaka aku, nuan deka ngelepaska aku. Aku dikelulung musuh aku ba ba ke baka jelu singa ti lapar deka makai mensia. Ngeli sida baka sangkuh enggau laja, dilah sida iya baka pedang ti tajam. Oh. David sebana ke musuh iya ti ngelingi iya, ti semampai begigaka iya. Ayat ku iya, Angkat ayanka pemesai kuasa Nuan di langit, O Tuhan, Yahweh, lalu ayanka mulia Nuan di sereta dunya. Bala musuh aku udah mentarka pukat kena sida nangkap aku. Ati aku balat tusah. Sida udah numbak lubang kebung ba jalai ti ditengah aku, tang sida empu udah labuh ngagai lubang kebung nya. Penakut David lebuh iya diau ba gua. Aku nadai irau mimit, O Tuhan. Aku deka aku deka belagu muji Nuan. Dani, O semangat aku. O semangat aku, dani meh kita belikan enggau engkeratung aku. Aku deka ngerak mata matahari. Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan, ti semua orang, ti mua semua bansa bukai, aku deka muji Nuan di semua bansa. Nah menyadi David diau ditu madah, Aku deka. David nadai nyebut, Aku ngasai deka, tang aku deka muji Tuhan. Nah menyadi kitai selalu nyebut, Muji Tuhan, Tuhan menyadi ukai reti nya enggau peras enggau pengasai kitai. Kadang kitai ngasai tah asai ti enggai aku semayang sehari tu. Oh! Asai ku enggai ninga Father John bejaku jaku kunsi sehari tu. Asai ngasai menyadi David nemu Tuhan. Tang iya madah deka deka muji Tuhan. Ukai asai. Ingat Tuhan nyadi kitai nyembah Tuhan ukai main asai. Kitai deka mah macha bup bup kudus uka oh asai ti enggai ku macha bup kudus. Oh asai ti enggai aku besampi sehari tu. Oh asai ti enggai aku enggau begumpul sampi. Dalam pengarap ke Tuhan anang asai. I feel. Don't ever said I feel. Ngaku ngasai. Tang pih padah meh. Aku deka. David madah iya nadai ngas asai. Iya aku deka belagu. Nya alai lebuh kitai belagu dalam gereja lebuh kitai belagu ya malam kemari ninga uhh Jaden belagu wah syok ninga iya. Ya. Tang lagu lebuh kitai belagu ba gereja kitai aku asai ngasai ti da syok lah lagu tu. Nya alai kitai belagu Ko nesek ruang nuan ti kudus. Nya asai. Cuba nung padah aku deka belagu walaupun lagu nya utai ti uhh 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 nuan mikir lagu nya meda orang ti preacher eh belagu nya nadai nadai bisi uhh uhh mai nuan tang nuan belagu nuju Tuhan deka ukai ngasai nyadi. Nyadi lalu nama utai ti nyadi ditu ayat ba 10 pengerindu nuan ti udah meruan belama iya. Iya tinggi nyentuk langit netap ati nuan ngeninggi remang. Ayan pemesai kuasa nuan di langit O Yahweh lalu ayan kemulia nuan di serta dunya. Nah, tu desire, tu nya pengerindu tu uh, pengerindu David. Ayan pengerindu iya. Pengerindu iya ngasuh Tuhan nya mayan ngayan ke uh, pengerindu iya ti datai ari surga. Ti tinggi lebih ari remang. Tu utai ti nyadi ba David dalam iya dalam gua. Nah, kita pulai baru ngagai uh, teks kitai. Ya. Kitai pulai baru ngagai teks kitai. Ya. Ba teks kitai iya tu meh utai ti nyadi dalam gua, utai ti kereja, utai ti David beteduh dalam gua. Tu Mazmur. Lalu ba ayat selepasnya, ba ayat 3. Di Gad, Gad David bejalai ngagai mesbah lalu um, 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 ngagai menua Moab lalu iya bejaku enggau raja Moab, ya, raja Moab. Raja Moab, aku minta nuan ngengkahka apai aku, ngelakka apai aku diau enggau indai aku datai datai aku dia uh, sorry, aku minta nuan ngelakka apai enggau indai aku datai lalu diau enggau nuan nganti aku udah nemu utai ti deka dikereja Yahweh ke aku. Nya alai David ninggalka apai enggau indai iya ba menua raja Moab. Seduai iya diau dia sekumbang David belalai ba dalam gua. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai perlu nemu siapa Moab. Moab dalam peka tadi iya nya ukai orang Israel. Lalu perlu kitai nemu Peturunan Moab tu apa peturunan Moab? Moab tu ari peturunan Lot. Eh, peturunan Lot. Alai lebuh Lot ti uh, keluar ari Sodom enggau Gomorrah enggau dua iku anak indu iya, yan uh, kitai nemu lebuh anak indu iya irau ati deka uh, enggai ke nadai laki jadi enggau seduai iya lalu seduai iya lebuh meri uh, apai seduai iya uh, malam siti uh, ngirup lalu siku beleman lalu malam siti siku meri apai iya mabuk sampai enda nemu diri lalu beleman enggau apai iya lalu siku ari uhh anak Lot tu beranak ke bansa Moab ya peturun Lot. Jadi peturun Lot iya nya peturun Moab ari anak iya. Lalu pia mega kitai nemu kitai ingat peturun Moab tu mega uhh iya nya. Uhh Rut ya Rut tu ari peturun Moab uhh iya nya ichit ataupun uchu uhh uhh uchu Rut tu iya nya Jesse ti ngadaka ngadaka David tu iya nya orang peturun Moab. Jadi David nganjung apai enggau indai iya uhh nya Jesse pulai ngagai Moab ti alai peturun Jesse iya nya ini sida iya Rut dulu kelia. Jadi engkah diau dia. Lalu sida iya dia ba lubang gua sampai datai ke David keluar. Lalu lepas nya David lalu raja ari ari raja raja uhh sorry nabi Gad datai ngagai David lebuh David dalam gua nya iya madah ko David anang diau ditu mupuk nuan ngagai ngagai menua Judah. David mupuk ngagai lalu mansang ngagai utan Judah. Jadi Judah perlu kita ingat mega Judah nama ga gali gali uhh sebalik nama Judah iya nya pemerinsa ya. Uhh nya meh Judah iya nya pemerinsa ya. Jadi David datai ngagai pemerinsa dia ba Judah dau dia ya. Jadi dau dia ba utan ba Judah dau dia. Uhh nya poin kitai ti ketiga. Lalu aram kitai meda poin kitai ti ke poin kitai ti keempat empat iya nya ketegal David Saul nyalahka semua orang ya ketegal David siku aja ya. Nah nyadi ba ayat 6 ngagai 6 ngagai 3 19 kitai meda ya. Ari ayat 6 ngagai 19 ari nya alai aku macha ngagai kitai nya alai sekali lebuh Saul di Gibeah iya duduk di baruh sebatang kayu teris ba sigi munggu megai sangkuh ngelingi bala pemesai iya. Orang lalu madah ngagai iya, David enggau bala iya udah ditemu. Ko iya bejaku ngagai bala pemesai iya, Kita orang Benjamin, pendingka tu. Ulih kita, kati kita ngumbai David deka meri umai enggau kebun anggur enggau semua kita lalu ngaga kita nyadi pemesai ke bansa seradu iya. Kati kita, kati nya kebuah kita bepekat ngelaban aku? Siku pun nadai ga kita deka madahka ngagai aku pasal anak aku empu ti udah setanah enggau David. Siku pun nadai mega kita deka ibuhka aku tauka madahka pasal David. Siku ari bala seradu aku empu ke benung ngiga peluang munuh aku enggau pasal anak aku ti mansang meransang iya. Nah, perasaan David tu eh sorry, perasaan tu perasaan cemburu. Perasaan cemburu ninding Saul ngagai David. Iya ngasaika semua orang nyau nadai bepedulika iya. Ngasaika diri semua orang ti ngelingi iya lalu ngumbai anak iya empu pun deka munuh iya. Tu chemuru ti balat nyadi. Chemuru ti ngasuh Saul majak bejai bajak pedis ati. Chemuru ti ngerusak Saul sampai ke iya nadai agi meda utai ti manah ngelingi iya. Semua utai ti jai ngelingi iya. Nya alai menjadi enti kitai bisi perasaan chemburu. Ukai semina chemburu ke pangan pangan kitai uhh boyfriend girlfriend ataupun laki bini. Ninding dalam meda meda utai ti nyadi sebelah kitai. Orang nya bisi utai nya, orang nya bisi nya kaya nya. Ti kitai bisi ati chemburu. Chemburu tu deka ngerosak semua utai deka deka uhh enda manah bagi kitai. Orang bejaku kitai mikir nya nganu kitai. Orang berandau kitai mikir nya orang nya ngumpat tentang kitai. Nya utai tentang buai roh chemburu. Saul roh chemburu nepan ba Saul. Lalu nyadi duit bisi di bediri dia, dia ingat duit utai ti ti bisi ba lebuh David enggau Imam Ahimelek ba tabernacle ya duit bisi dau dia duit tu ukai bangsa Judah ukai bangsa orang Israel orang luar ya ya duit lalu Luit bisi bediri dia begulai enggau bala pemesai Saul lalu ku iya aku bisi meda David mansang ngagai Amalek anak Ahitup di Moab. Amalek nanya ngagai tuhan utai ti patut dikereja David. Udah nya iya meri David bekal enggau pedang Goliat ngagai Palestin. Nyadi duit ti dia menghacur meng meracun perasaan lebih meracunka ya lebih meracun perasaan chemburu nambah meluap-luap perasaan chemburu uhh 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 Saul tu ya tentang David madah ke udah bisi betemu enggau Amalek lalu madah ke Amalek udah bejaku minta tentang uhh David uhh udah Amalek udah minta ngagai Tuhan nanya Tuhan tentang David ya. Jadi bisi mega utai ti nyadi baka kita tu tu enti bisi orang ti pandai meracuni orang lain nambah utai ti lain nambah menambah menambah ko orang nambah sup utai ti lain ya ngasuh orang lebih agi pedih ati. Jadi tu kereja duit ya meracun nambah ke nya. Raja Saul lalu mesan imam Amalek enggau semua apa ti nyadi, Raja Saul lalu ngesan bala imam lalu nanya menyasat ya menyasat duit. Saul bejaku ke iya, Pendingka utai tu nuan duit tuan, ku Amalek. Eh ku Amalek nyaut. Saul lalu nanya iya, Nama kebuah nuan enggau David bepekat ngelaban aku? Nama kebuah nuan meri Iya bekal enggau pedang lalu betanya ngagai Tuhan ngarika iya. Diatu iya udah nguingka pengaban aku lalu nganti peluang deka munuh aku. Wah. Saul makin betambah benci. Ukai semina ngagai David aja, diatu udah ngerampit ngagai imam besai. Nama utai ti disebut Amalek, David nya pemesai ti pemadu tetap ati ngagai nuan. Iya menantu nuan, iya tuai sedadu ke ngenyaga nuan, lalu iya endang bebas dibasa semua orang ke bekereja ba istana raja. Ya, aku amat bisi betanya ngagai Yahweh tentang tentang ngarika iya, lalu iya ukai terubah ukai nya keterubah ngereja nya. Nyadi pasal bepekat ngelaban nuan, tuan raja enda tau enda tau nuduh aku tauka orang bukai ari ruang bilik aku. Aku nadai nemu pasal pekara tu. Amalek ukai orang ti sorry David ukai orang ti menyebar broadcast ya menyebar fitnah menyebar berita jai tentang tentang entua iya Saul tang iya tetap nyaga ke iya sampai ke Amalek nemu nama utai ti nyadi tentang hubungan Saul enggau Amalek. Jadi Amalek tetap nadai nemu nama utai ti nyadi entara Saul enggau David. Nama ku Raja Saul madah, Amalek nuan enggau semua kita sekaban enda tau enda dibunuh magang. Iya lalu bejaku ngagai orang ke bediri semak nya, Bunuh bala imam tuhan. Sida udah bepekat ngelaban aku, lalu ngelaban bepekat enggau David, lalu sida enda madah pasal pasal iya ke rari, taja pen sida nemu nya kenyau ari pun. Saul, kemuncak Saul lebih besai agi iya munuh imam Tuhan. Ketegal chemuru. Ketegal David ti bisi bejaku aja, bisi beri pemakai, diberi senjata oleh Imam Amalek lalu iya munuh ngasuh munuh Imam Amalek. Apa ti nyadi orang da dia? Orang Israel laban sida iya nemu nangika Tuhan, takutka Tuhan, sida iya enda munuh Imam Besai. Apa ti munuh iya nya orang luar Amalek. Eh duek munuh 85 iku imam Tuhan. Ketegal David ti bejaku aja nya. Ketegal David semua orang disalahka Saul. Ukai semina nya semua ukai semina orang imam nya tang iya munuh mega anak biak mit. Lelaki, jelu tupi semua dibunuh orang ba Nob din. Penyai-nyai ti kitai meda ati mensia ti pemadu jai ti kala dikena Tuhan. Ti kala dikena Tuhan sebagai raja. Ti kala dikena Tuhan beperang diasuh Tuhan. Tang lebuh iya ditinggalka Tuhan, lebuh Tuhan ninggal iya, penyai nya makin nambah-nambah. Baka nya mega kitai, enti kitai ninggalka Tuhan, enti Tuhan ninggalka kitai, penyai kitai enda ulih dipadah, enda ulih disebut. Penyai deka nuntung kitai. Pengidup dosa kitai lebih besai agi lebuh kitai ninggalka Tuhan, nangika Tuhan, nangika enda bebasaka orang, enda bebasaka uhh uhh orang bukai. Nya meh baka Saul. Imam Tuhan dibunuh. Nyadi imam Tuhan ti dipilih Tuhan. Pia mega ingat dalam kitai ukai deka minta diperbasa bala padri, ukai bala lerida mega diperbasa tang kitai udah dichiri dikena Tuhan. Ya, dikena Tuhan. Jadi anang jadi baka Saul udah ninggalka Tuhan. Ya. Bisi mega dalam pengidup bisi mega orang kitai. Ya, dia di dia di Semenanjung tu um, datai ke gereja. Eh, udah ya. Tang pulai ke menua kin ninggalka Tuhan. Bisi dalam grup sekala dia di Saint Mary kelia. Tang dia tu deka tang dia tu iya enggai ninggalka enggai ninggalka utai ti disembah iya. Enggai ninggalka uhh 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 ti dikumbai adat iya ngumbai nya uhh bebiau ngebau nya adat. Aku enggai ninggalka pengarap aku bebiau ngebau nya. Majak ninggalka Tuhan ngereja lebih manah lebih uhh ngereja utai lebih jai agi malah bedukun nyadi. Endur nyadi manang eh nyadi bomoh diau datai ga ba ba Sarawak din. Lebih penyalah uhh dosa ti lebih agi besai. Nah nya poin ti kitai ti keempat. Sebagai aplikasi iya, sebagai aplikasi iya aku ngambi ayat 20 ngagai 23 iya nya David ngaku dosa diri. Ya, David ngaku dosa diri. Ayat 20. Tang Alibatar siku ari bala anak imam Ahimelek lari lalu mansang ngagai David. Iya madahka ngagai David chara Saul udah munuh bala imam Tuhan. Ko David bejaku ngagai iya, Nama tu utai ti confession, ti pengampunan dosa David. David nyesal. ke pengawa iya. Nama ko iya? Lebuh aku meda Doeg bisi dia sehari nya, aku nemu iya deka madah utai ngagai Saul. Nya alai, aku ingat. Tu pengaku David. Aku betanggungjawap ke mati semua kaban belayan nuan. David confess, Diau enggau aku, anang takut. Saul bisi ati deka munuh tua tang tua tang nuan deka likun enti nuan diau enggau aku. David ngambi Abiatar dalam ruang bilik iya, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Pengampunan dosa David ngaku dosa David tu dingkah iya ba Masmur ti dibacha kitai tadi. Aram kitai meda baka ni David ngaku dosa ari Masmur 52 ti dibacha kitai tadi. Ya. Tu Masmur ya. 52. Nama kebuah nuan temegah bejaku ke penyai diri nuan ke kering? Penetap ati Yahweh endang meruan belama iya. Nuan ngaga pelan kena ngerosak orang bukai, dilah nuan tajam baka lungga, nuan endang seruran nempa pemula. Nuan rindu ke penyai laban ari lebih agi ari manah lalu rindu ke pemula lebih agi ari pemendar. Nuan rindu ngemediska orang ngena jaku nuan. Nuan ke pemula nya alai Yahweh deka ngerusak nuan belama iya. Iya deka nangkap nuan lalu nabanka nuan ari rumah nuan. Iya deka muai nuan ari dunya orang ke idup. David bejaku tentang duit, penyalah duit. Iya bejaku ke penyalah duit ti nyadi batu api. Orang ke lurus deka meda iya lalu takut. Udah nya sida deka ketawaka nuan lalu bejaku, Peda, tu siku ari orang ke enda enda minta diri dilindung Yahweh, tang bekering ba penyaga pengaya lalu belindung ba pemayuh pemisi iya. Tang, Aku tu baka kayu kana ti tumbuh di dalam rumah Tuhan. Iya bejaku sapa iya. Aku manggaika diri ba pengerindu Iya ti meruan belama iya. Pengerindu kasih setia Tuhan. David manggaika pengerindu pasal Tuhan. Aku deka seruan beterima kasih ngagai Tuhan. Oh Yahweh, terima. Yahweh, ketegal utai ti udah dikereja Nuan di mua bala anak miak Nuan, aku deka madah pemadas Nuan, penyesalan ati pemadas Tuhan Yesus Kristus. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dalam situasi tu, sapa kitai? Enti aku deka nyadi orang ti senang, enti aku deka nyadi orang ti uhh ti tebilang, aku deka jadi duit. Aku bulih ganjaran. Aku deka jadi duit. Tang menyadi pengujung iya apa ti dipadah dalam Mazmur nya. Tuhan deka ninggangka kitai enggau hukum-hukum iya. Nya alai anang jadi duit. Anang jadi Saul. Dalam bab tu panggai diri ngagai Tuhan. Anang meda diri udah mujur lalu ninggalka Tuhan baka David. Enda agi manggaika diri ngagai Tuhan lalu ngena penemu diri. Tang taja pia David pulai baru ngagai Tuhan. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai sama ngaku batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja. Ti Apai ti Pemadu Bekuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya, semua utai digaga, Iya nurun ari ke serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa, dia bisi dua tiga iku begempuru lalu nyebut nama Nuan, Nuan bisi dia. Nya alai, kami pechaya Nuan deka ningaka sampi orang ti minta dalam pengarap. Terima kasih ke berekat Nuan ngagai kami seminggu tu ti udah. Terima kasih mega Tuhan sekali agi kami ulih besembiang chara online baka ke pagi tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah dibai nembiak nuan Rev John Layang tadi. Kami nemu kami mensia enda ulih lari ari pemerinsa. Awakka kami terus bepanggai ba Tuhan Jesus lalu belematika Tuhan Jesus ti udah merinsa meri nyawa diri ketegal deka nyelamatka kami mensia. Awakka pengidup sereta pendiau kami baka enggau Jesus. Beri kami ati ti liat sereta sabar. Awakka taja pen kami diperinsa ngena chara ti enda dipeda, pengarap kami tetap tegap sereta manggaika diri ngagai Nuan siku aja. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami besampi ke bala bishop ba Province of South East Asia. Kami besampi ke Archbishop Province of South East Asia, Bishop Dato Melter GK Tais, Bishop of West Malaysia, Bishop Stephen Aberau, Bishop of Sarawak and Brunei, The Right Reverend Donald Jude. Awakka sida tu ti nyadi ketuai ti ulih ngemataka pengawa nuan sereta ngiring bala ti gawa baruh sida, kelebih agi bala ketuai gerija ngena ajar sereta doktrin ti betul dikena ngemesaika sereta ngerembaika Berita Manah. Ba gerija kami Saint Mary's Cathedral, kami agi besampika Dean Andrew Chia, Rev. John Layang, Rev. Iben Arang sereta bala pastoral ti bukai. Awakka berekat Yahweh sereta pengerai meruan enggau semua sida tu. Berekat mega ke ruang bilik sida ti mantu sida ari belakang. Besampi ke mega bala lay readers sereta family, lay reader Numpat, lay reader Clement, lay reader Eddie enggau lay reader Belula sereta bala ketuai bukai ti mantu Rev John mela raban Iban ukai semina ba Lembah Klang tang ba tang ba area bukai mega. Kami besampi ke ministri-ministri mit baruh ministri Iban tu. Gerempung Lelaki, Gerempung Indu, Genera, Sekula Minggu, Ministri Muzik, Tim Multimedia sereta bala ti meri diri pelayanan nuan. Kami besampika awakka bala raban ministri tu. Diberi nuan pengeliat ati sereta tegap dalam pengarap awakka nyadi salur berekat ngagai bala bukai. Kami agi besampi ke pampang gerija kami, Gerija Ascended Christ Church, Jalan Pahang, Mentakab Anglican Centre, awakka raban kami terus diberekat lalu ngembuan ati ti gagit selalu deka datai semak nuan. Kami mega besampi ke gerija bukai ti bisi sama enggau kami gempuru besembiang chara online pagi tu, Gerija Saint Peter Kulai, Gerija Saint David, Sungai Udang Melaka, Saint Joseph Kemaman, New Life Centre Arau, Gerija di Port Dickson, sereta bala raban alumni Saint Mary. Awakka semua raban kami tu bulih berekat ti endang datai ari Nuan siku aja. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ba menua kami Malaysia tu kami besampi ke Yang di-Pertua Agong, Perdana Menteri enggau bala kabinet awakka menua kami tu diperintah enggau likun enda bechiping dalam ngemansangka menua. Awakka nadai bechiping mega dalam hal pengarap sereta bansa. Besampi ke mega ke menua kami Sarawak awakka pemansang menua pesisir enda ditinggalka tang patut terus dikemeran ulih perintah menua Sarawak. Tuhan ulih pengasih nuan, kami agi besampi ke nuan nyuman ke menua kami tu ari agi ari agi penyakit covid 19 ti agi ngelekai kelebih agi ba menua Sarawak. Kami besampi awakka rayat sampal ngambi vaksin penuh laban tu aja chara ti ulih dikena ngurangka penyadi empas kena rampit penyakit tu kelebih agi diatu menua kami deka nuju rengat endemik. Pia mega kami anak-anak ti udah sereta diberi vaksin awakka vaksin tu ulih ngelindung sida maya besekula betunga mua. Tuhan kami mega minta nuan ngelindung ngayung semua sida dutur, indu misi, sida gawa ba baris mua, volunteer ba PPV, ba covid centre, intu sida dalam sida napi sereta ngubat pesakit covid tu Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan, Apai ti Madu Bekuasa, ti udah besemaya ningaka semua sampi ti nelah nama Anak Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ingatka sida ba ati diri empu, bala kaban bala pangan ti bisi sakit baikka ba rumah tauka ba sepital. Pagi tu kami besampi ke indai Lerida Clement ke andau ti kena covid positif. Awakka nuan tetap besereta muai lengis igi virus ti ba tubuh indai kami tu lalu gerai baka selama. Kami mega nyerahka sida tu sakit ba tubuh. Sis Christina Sari, Sis Juliana, Madam Mau Pendau, Mister David Chong, Gerai ke sida tu Tuhan, nitihka peneka sereta maya ke udah ditetapka Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, kami mega besampi ngagai Nuan meri pengelantang sereta pengerindang ati ngagai Bro Richard Igat Sulong ti udah ditinggal pemati niang apai iya. Tuhan, Nuan meri pengasih sereta merekatka Bro Richard sebilik. Tuhan, ulih pengasih Nuan, Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary, ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati semua. Tuhan ti Madu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam dalam jaku, dalam keja, ulih ati enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti enda deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, Ampun semua dosa kami ti udah. Lalu sawa kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka kemesaika nama Nuan. Amen. Yahweh ti meda bekuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasihka kitai, ngampun lalu ngepaska kitai, netap lalu ngiringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri semua. Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjukka nuan. Sampi Tuhan Jesus. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Menyadi ti dirindu dalam Yesus Kristus kitai datai pengujung uhh servis kitai sebedau kitai nerima berekat ari Tuhan lalu kitai uhh aku bisi bisi tiga iti jaku padah uhh kitai ke pagi tu. Yang keterubah nya tentang sembahyang ba gereja ya. Kitai deka berengkah sembahyang ba gereja kena ke tujuh haribulan November ya. Tujuh haribulan November Jadi lebuh maya nya ila uhh semua kitai ti datai nya semina ulih 50 iku aja untuk sementara tu 50 iku aja ya. Termasuk lah enggau volunteer ti registration, multimedia, bala padri, lay reader enggau musician ya. Jadi bisi 50 iku. Jadi lebuh semayang nya ila sebedau nya ila bedau semayang uhh nya ila kitai deka ngisi uhh form registration ya. Uhh kitai deka ngidarka registration ba group-group kitai pia mega dalam Facebook ya. Jadi kitai deka engkah nyedia lalu kitai ti bisi nya prioriti iya uhh terubah iya mesti bisi dua vaksin ya. Udah divaksin dua kali ya. Jadi pia mega uhh umur bedau agi disekat uhh umur 12 taun ke baruh nya agi disekat bedau ulih datai ya. Jadi uhh nya lah utai ti nyadi. Jadi uhh SOP SOP bukai mengkang ya ngena uhh penuh penutup idung enggau mulut ya. Ya nya SOP SOP bukai lalu ila mega aku deka update kitai baka ni kitai masuk baka ni kitai keluar ari uhh gereja nya ya. Jadi nya utai ti uhh jaku padah ti keterubah. Jaku padah ti kedua iya nya tentang pengawa betetap ya. Uhh puji Tuhan kitai deka uhh ngaga pengawa betetap ulih ngaga pengawa betetap iya nya pengawa betetap deka uhh diatur ke kena ke 13 bulan 11 November ya. Uhh jam uhh hari enam uhh maya nya deka digaga hari enam lalu uhh uhh tengah hari ya digaga tengah hari, hari enam ila. Jadi uhh ingat kita ti udah belajar bisi nama kita 23 iku pelaba ku kita ti enggau udah enggau uhh enggau registration nya udah ngaga registration nya. Jadi arap ke kita ulih enggau datai maya nya. Uhh enti kita ti bekerja awak kita udah nyediaka cuti dulu ya apply cuti kitu minta uhh cuti dulu ya lebuh maya nya. Laban kitai semina hari nya ila kitai aja ya uhh kitai aja ti uhh ti uhh deka uhh uhh kitai aja ti deka uhh ulih ulih uhh betetap kitai enda champur enggau orang bukai. Eh sida ti bukai nya bechampur-champur ya tang maya nya ila kitai aja. Jadi siti agi iya nya tentang guest night. Kitai deka ngatur guest night ngagai bala kita ti uhh baru enggau gereja Saint Ministry Iban arap kita uhh. Registration enggau bala gereja ya. Jadi guest night deka diatur ke kena 3 hari bulan 11 iya nya secara online. Jadi nya uhh uhh jaku padah kitai ke pagi tu ya. Jadi ti telain nyerap ke kitai uhh awak kitai ulih uhh ingat ke nya kitai penu nya uhh uhh pledge kitai enggau tanggungjawab nya tanggungjawab kitai ya. Jadi kena kitai uhh nerima berekat Tuhan uhh ti datai ari Tuhan uhh uhh aram kitai nerima enggau ati ti gaga ya enggau pengerindu Kristus. Yahweh Triniti ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-hari. Amen. Diau kitai dalam selamat, rindu, lalu betuai ke Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Tuhan enggau pantun. Ukai asai ti deka belagu, tang deka belagu. Ya. Tetap ati deka belagu, ukai enggau asai. Aram kitai belagu muji Tuhan. Tuhan tu meh pengidupku. Ku nyerah semua iya ngagai Nuan. Gaga meh aku Tuhan nitih peneka Nuan. Aku ka nyadi perengka Nuan. Tuhan beri ku ati Nuan, ati ti penuh enggau pengerindu. Awakka aku ulih ngereja pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan ngiring ngesingkan ku, pegai meh jariku. Beserta Nuan ku enda takut, dunya ambi enggau duri dengan au gelombang. Tuhan Nuan terang aku, terang ku.